Citizenship Amendment Act Mari Lenana Assamda as a Wirang Tokibana Maram Oeraduna Manipurda, Tau Panglaro Hibagi Mipainarba Miyamna, Narang Ayu Angan Badagi Numidang Power Oil Pump Singimamang the Pareng Shana Lemnakri. Pakatnaba Miyam Puking Pataraduna, Miyam the Tau Panglaro Hibagi Mipai with a Vidana, Tangai Fadava Shang the Hena Loshin Bidanaba, Consumer Affairs Food and the Public Distribution Minister, Karam Shamna Apil Tauri. How given with Karani, Assamgi Irang Maram Oerga, Tau Pushilakpada Apan Boybetagi, Tau Pushilakidaban, Aduba Hosik Ayo Sigi Malom the Ladiba, Dipo the Taugi Stoke Maran Kaina Lady High. Tau Panglaro Hainami Paina Badagi, Miamna Ayu Angan Badagi Hona, Tau Pam Mamang the Qs hang a leptuna Lainaki. Tau Pam Karadi, Stoke Late Haidana Tong Lona Basuaki. Oirakli Bapiba Masigi Matang, the Manipur Langaki, CAF and DP Minister Karam Shamna High. Howzik Miam the scene of a Konagada stoke Adumak lady. Assam the Shebi in a Maram Oerga Torakiba, a so we rang Aduna Maram Oerga, Tau Pushilakpada Apan Boy with the gay stoke as a Sitarakpani. Adu Matam Karasina Bayana Bapuka the stoke Maran Kaina lady. Lengang at Tau Piva Matamda, wrestling system the Piduna, Matam Karapin of a Kanabalay. Miam Nanghoroi Matagum, Taulo Shilaga Pashinduna Tamba set of vegan. Zerikan Shinaduna, Taulo Shin Begitabaka Matam Karade, the Widanaba Apil Doki. Minister na hai, hauzik leiriba problem ase miyam gi mateng yaudravadi khudong chadaba leigadabana miyam ga pau phauna bagi tangai phadaba lei miyam na masida mateng pangbiu haiki thau gi stock ase walandana ba honari awang nongpo state ta charang na ba leiriba se India lengak na waroi sin purak na ba honari miyam gi awat palai hendara ba lengak na honagan loina na dipo hangni ba miyoi singna thau gi awat pagi khudong chaba lauraga naron the black ta thadok pagi wakholon thadok pi miyam gi interest ta thabak to bina se haina su mahang na pil tawki Hiram Masigi Matanga, IOC the Pangba, official Oba Pauna High. Hosik state as the petrol and the diesel gi stock Marang Kain lay. Miyama Tau Pangloi Hibagi pining I oidi. Hosik petrol gio in Numitarani scene of a Kwanana about Tau lady. Aduga diesel gio in Numitarani 20 Romgi stock lady. Amaronda Assamgi, Katkati the Sut Tau Gari sing Tau Lot Toba, Narang the Hauri. Masida Miyam the Toy Nami pining I lady. IOC my Kate the Gingarang Shu, Tau Sing Hana Tadok Pachang, the Adumak Tadogi. Manipur gi oina nom gi tangai phadaba thau gi chang ase petrol na KL sahumni aduga diesel na KL samaromni miyam na thau gi awaba leigani haibagi mi pai bigan isa isa gi tangai phadaba chang dagi hena thau loshin biganu haina IOC gi makok thongbo official aduna pause singi khuthang da miyam da appeal tawraki hojik leiriba phibam ase yamna athuba matamda normal da lakani haibagi thajaba leiri Assam da thau lot tawba horabadi soidana thau sing pusilaklagani haina su official aduna makha ta Paobilai news reader ki video bi yang bi bu khuding mak po thagat